Kažu, čuvaj se vukova, a niko ne kaže da se najviše boje oni što više ne slušaju. Iza zidina grada vukovi hodaju sami, uda ne traže krv nego nešto što su izgubili davno u tami. Glad im nije kazna, nego navika da preživiš sve. Kad nemaš ništa, znaš ko si, znaš gdje si. Psi u avlijama imaju sve, ime, krov, zdjelu, al svaki dan isto, lezi, šuti, gledaj u zemlju. I ti misliš to je život, jer ništa drugo ne znaš dok ti neko ne pokaže da si možda stranac u tom glasu. Lanac nije samo metal, vjeruj mi nije, to je kad navikneš da te neko stalno vodi, krije. Kad ti kažu sigurno je, a ti prestaneš da pitaš i zaboraviš kako izgleda kad samo odlučiš da dišeš. Vukovi ne zovu, oni samo stoje tamo i gledaju ko će da se usudi prvi jedan korak. I sve što si bio ostaje iza. Sloboda ne viče, ona čeka. Stojim pred kapijom avlija, iza mene ista priča. Glas kaže ostani, ali nešto u meni više ne sluša. Šuma ispred mene, mirna, ali živa, kao da zna ko sam i prije nego što pitam. Lanac u glavi, nemoj, nije za tebe, kasno je. Godinama to slušaš i misliš da je to tvoje. Psi iza mene mirni, navikli na red i da ne znaju ništa drugo osim tog istog plana. A vukovi ispred ne rade ništa, samo stoje kao da znaju da će neko da dođe. Ne zovu, ne vuku, ne traže ništa, jer sloboda ne uzima, ona te čeka da je izabereš. Ne trebam njihovu zdjelu ni lažni mir, ja sam iz mahale i učim kroz zid. Bolje gladna da hodam nego tuđa da budem, bolje da padnem sama nego da me vode drugi. Ne spuštam glavu, ne učim da ćutim, u meni krv što ne zna da se smiri ni slomi. Nek me zovu svašta, nek pričaju iza, al ja znam ko sam i to mi je dosta. Jer kad jednom osjetiš da možeš bez njih, nema tog lanca koji te vraća u stih. Okrenula sam se još jednom prema gradu, sve isto kao prije, ali ja više nisam tamo. Psi i dalje misle da je to sigurnost, ali ja vidim samo naviku, ništa drugo. Vjetar i šume prelazi preko kože i prvi put ne osjećam strah, nego može. Ne glas, ne naredbu, nego nešto staro što mi govori da sam ovo uvijek znala. Prvi korak, ništa se ne čuje. Drugi korak, srce lupa ali ne bježi. Treći korak, grad iza mene nastaje i nešto u meni konačno prestaje da laže. Lanac ne puca glasno, puca tiho u glavi, u onom dijelu gdje si mislio da nema izlaza. Vukovi dižu glavu, ali ne kao da napadaju, nego kao da prepoznaju nekog svog. Kažu da su vukovi opasni, ali niko ne kaže zašto. Nije zbog zuba, nego zato što nikad nisu pristali da budu ničiji. I tad shvatim, vukovi nisu životinje iz priče, to je ime koje su nam dali, nama što nismo htjele da kleknemo, nama što smo birale šumu umjesto zdjele, nama što smo ostale svoje. Mi nismo bile zvijeri, mi smo bile Romi, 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 Romi.